Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa kembali bersama MM Baidowi dalam intip mengintip pekarangan. Untuk kesempatan kali ini saya videokan kepada sahabat YouTube semua, yaitu tanaman puring cakwe. Ciri-cirinya daunnya berwarna hijau, kuning, juga ada kemerahannya, agak melintir-melintir seperti cakwe. Perawatan cukup mudah, yaitu dengan penyiraman, dapat dikembangbiakan dengan stek batang maupun stek daun. Media cukup dengan tanah, pupuk, dan arang sekam. Inilah kecantikan puring cakwe. Tanaman masih kecil ini, sekitar 30 cm. Daunnya sudah mengeluarkan daun-daun yang tua, yaitu berwarna merah, kuning, dan hijau tua. Dengan teman-teman, inilah tanaman puring cakwe. Dapat menjadikan inspirasi atau tambahan koleksi di teras, atau di pekarangan rumah Anda. Dan terima kasih. Sahabat YouTube semua, tanaman puring cakwe. Tetap sehat, tetap semangat, semoga bermanfaat. Salam jaya pertanian Indonesia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.